Pramedia dari Trenggalek yang akan battle di Sempu. Ini bawa berapa sab? 1, 2, 3, 4, ada 10 kayaknya. Di sana sebelah sana ada Putrawangi masih mengecek lighting parlet. Gambar tok. Ya, kesetrum jebrik lo. Ini dia parkir. Aku nempel ya. Ada orang. Ya ulah lo digoceli lo. Solar ya. Bongkar bentar. Kesetrum lo. Bakal Putrawangi. Oke. Bareng bola cocok. Sing cek son nek bocah.